This is a very significant place along the coastline here. Significant to Waitaha. And if you go through the whakapapa, you'll find that Ngāpōtiki, Ngāti He, all of them are all whakapapa, even Ngāti Kahunuru, to Waitaha. He hoki ngā whakamuri, mō ngā uri o Waitaha e whai ana ngā tapuwai a o rātou tūpuna, ki te pā tūpuna, kua huraina ki te ao mārama. This was the pātaka kai area to us as a people. The birds lived here, the fish lived here, we lived here, and we learned to live together. And of course, keeping that history on the wraps marginalises the long occupation of Waitaha. Huhua ngā kōrero tō Maru Tapsell nei mō te pā. Me ki, he rua ngā rehu o te mātauranga o Waitaha. Hei tāna, ko te ingoa o te pā tūpuna, ko Te Kiore. Te Kiore was a tūpuna. Te Kiore, this place was after Te Kiore. Prior to going to Tuhua, you had Rongomatāne, Te Haihai, Te Kiore. Te Kiore, this place was named after that person. He paunga tuku iho, nā tō mātou tūpuna, he mea tino tāhua ki au. Ko anaru ririnui tētehi o ngā rangatahi maha i whai wāhi mai ki te i te pā tūpuna nei. E hi kaka ana ia ki te ako ki ngā kōrero mō te pā. He mea whakahirahira ni, ki te mau tēnei i ngā kupu, i ngā kōrero o Nehera. Nā te mea, he mātauranga pai, he mongo te katoa. Ko te wawata nui o te ngākau, i rongo rātou, kaua kanoi hui ngā reke i ngā waiwai, i te one i te hara nei, ingari i rongo hoki i te mauri o ngā tūpuna i te rani. Koinei te huranga tuarua o ngā mahi mātai whaipara tāngata o Waitaha, he mea e mahitahi ana ki ngā kai whakawhanake whenua, kia kaua e ngaro noa, ngā kōrero. It's old soil, surprisingly thin for 2,000 years ago, total eruption. Ko ngā tapuwai wēnei, ko ngā whātorohanga wēnei o ngā tūpuna, hei muri mai tēnei, ka turakina, ka pare aki raha ki ara ka whakatūria wetihi whare hou. Tino pāna ki te kite i ngā whānau, ki te whakaako i ngā kōrero, tawhito kōrero, tino pai. Ngā rāo mua, that's what I look back to. Ka tiro tātou ki ngā rāo mua, ana ko whakatika te whakahaere ki runga. Mō tātou me o tātou mokopuna ke te haere mai. E ora ana te iwi o Waitaha i te huranga o te pātūpuna o Te Kiore. Hei tā ngā kai mahi o te iwi, kei papatua nuku tonu te nuinga o ngā pā, engari e mōhio ana rātou, kei whea e nei e huna ana. Te kawa pāora, Aukaha. Ko te reo